Bu kıyımlar ne kadar hazırladı? Uzun mu? Uzun. Aa, uzun diktin mi? İyi. Молодец. Сен нәрсәләр эшләсәң, бейсең ме бүген? Юк, беймейм, не йырламайм да, мин парадта катнаштым. Әйбәт, теге костюмнар. Болай общий бейм мен, сәхнәдә бей белмәйм, мин физикмын. Мин физик, галим физикмын. Шулай икән, үзегез кайдан? Шакмагыш шәһәреннән. Әй, Шакмагыштан. Яңа Кыта авылыннан. Нинди ул? Яңа Кыта авылы. Әй, ишеткәнем бар. Калыныр ул башкортта. Әйе. Ярады, әйбәт. Сабантуйда булдык Шакмагышта. Физикадан оқыттың мұны? Әйе, университетте физикадан оқыттың. Балаларына. Ошуй ме бұлай? Әліген бәйрем. Бекті ошуй. Харкулярияда. Әйе, бекті ошуй. Бұтың қалыға ебет. Әйе. Неше күн келдің? 5 күн келдім, 6-шы күн келдім. Оо, ты молодец. Әйбет. Қорықмайсың ма? Йоқ. Вакцинация жасаттым. Ярар, бек әйбет. Сертификатым бар. Әйе, ішлерге айындаған ма? Әйе, ішлерге шейбет. Яра, исен сау. Балаларыңыз бар? Бар. Нешеу? Бір ұлым бар. Ұнықларың? Ұнықларым жоғары. Әрі жоғары. Яра болар әлі. Әй. Ғалим тоже. Әйе. Физик ғалим. Әй, шулай екен? Ұлың да? Әй. Екіңіз де физик? Әй, біз де физик. Ибташым да физик еді. Ә, бар әлі. Семья. Әй, физиклар. Біз ауылымыз біле математиклар, физиклар. О, әйбет ауыл бет. Әй, математиклар ауылы. Әлі мәктеп бар ма? Бар. Әй, ярар. Яңа Кыта ауылы шундай бай, матур. Шунда оқыттығыз, әйбет. Ә? Матур ауыл барға керек. Әйе. Онда қалмашылар көп енді ол. Әйе, олар қалмаш рулары. Қалмаш башылар, әйе. Біз қанлы руы, елдәк болсын әкірген қанлы руы. Әйе, ярар. Сәрмәсән, көш бөлек. Әйе, рәхмәт. Исен сау.